E wonnerschéinen gudden Owend. Hei ass de Mamer Fernseh mat der Emissioun vum 15 Februar 2016. An eisem Programm vun haut gi mer als éischt emol op de Gala-Concert vun der Harmonie Gemeng Mamer. Swing and More ass de Motto vum Gala-Concert 2016 vun der Harmonie Gemeng Mamer. Den Owend erliewe mir d'Harmonie Gemeng Mamer fir d'éischte Kéier bei engem Gala-Concert ënnert hirem neie Chef. Deene meeschte Leit dierft et bekannt sinn, eise laangjärege Chef Marco Battistella huet eis d'lescht Joer verlooss. Mir hunn dat schwéieren Häerzens ugeholl, mee säi Wëlle respektéiert. Op der Sich no engem neien Dirigent hu mir de Stefan Weber fonnt. De Stefan Weber ass aus dem Saarland an ass Beruffsdirigent ënner anerem zu Markt-Oberstdorf. Hien huet och laang Joren de Polizeiorchester zu München dirigéiert. Den Owend huet en e ganz flotte Programm zesummegestallt an ech kann nëmme soen, Les absents auront tort. Mir si bestëmmt mat deem neie Chef gutt gefall an ech wënschen elo schonn e schéine Concert. An elo? huet de Buergermeeschter Gilles Roth d'Wuert. Mir stinn hei bei dem Halt Mamer Lycée, direkt hannert dem Lycée Josy Barthel, net wäit vun der Europaschoul. An d'Regierung, déi huet decidéiert am September d'lescht Joer, fir op dësem Site eng Wiss vu ronn zwéin Hektar, e Containerduerf fir Flüchtlingen anzeriichten. Wat ass ugeduecht? Mee et sollt e Containerduerf ginn, wou ronn 300 Flüchtlingen eng éischten Accueil hunn, wou se gepréift ginn a wou se dann hei kënne liewen, bis dass hir Prozedur vun dem Asylrecht akzeptéiert oder verworf ginn ass. An deem Moment, nodeem se hei e provisoreschen Openthalt hunn, ginn se dann op déi aner Gemengen am Land verdeelt. De Gemengerot huet sech domadde befaasst, war och eng ëffentlech Informatiounsversammlung de 14 Dezember d'lescht Joer, wou ronn 350 Leit do waren. Et ware Leit, déi dat favorabel gesinn hunn, aner hunn dat manner favorabel gesinn. An de Gemengerot, deen huet sech och elo mat deem Dossier befaasst a wou eng Rei vu Konditiounen virgesi sinn, notamment dass dat alles zougemaach gëtt, dass den Accès vun de Flüchtlinge sollt kontrolléiert ginn, dass och hei eng Präsenz 24 op 24 Stonne vu Sécherheetsdingschten ass, fir dass weiderhin den Halt vun dem Mamer Lycée ka geséchert ginn an dass dat a rouege Bahne kann iwwert d'Bühn goen. Et sinn natierlech och eng Rei Ufuerderunge vun dem Staat, dee muss eng Prozedur duerchlafen, wou eng Rei vu Biergerinnen a Bierger reklaméiert hunn, A wou dat säi Wee elo wäert goen, da mussen natierlech déi Infrastrukturen och esou ageriicht ginn, dass all déi Ëmweltbestëmmungen respektéiert ginn an anersäits och, dass d'Kanalisatioun, dass dat propper an d'Kläranlag vu Mamer ka lafen. De Mamer Schäffen a Gemengerot, dee wëllt hei seng Responsabilitéit an engem schwieregen Dossier iwwerhuelen. Selbstverständlech ass et esou, dass alleguerten d'Sécherheetsmoossname fir déi Leit aus Mamer an der Emgéigend, dass déi musse respektéiert ginn. Wéini dat sollt heihinner kommen, dat steet de Moment nach an de Stären. D'Prozeduren, déi mussen duerchlaf ginn an da muss ee kucken, wéi schnell d'Regierung hei op dëser Plaz da wierklech wëllt dat Containerduerf fir insgesamt 300 Flüchtlinge maximal assuréieren. Déi dësjäreg Feier an Iwwerreechung vum Label vun der Égalité des chances war zu Mamer am Schlass, an dat an der Presenz vun der Ministesch Lydia Mutsch. Den Owend ass d'Iwwerreechung vum Label fir d'Egalité des chances um lokale Plang. D'Gemeng Mamer huet den d'Charta ënnerschriwwen, fir eben d'Egalitéit vu Mann a Fra um lokalem Plang weider ze promovéieren. Haut den Owend ass d'Iwwerreechung an d'Feier dozou. Dat sinn awer 3 Gemengen, dat ass Stroossen, Mamer a Suessem, déi dee Label kréien. Fir d'Gemeng Mamer ass et awer besonnesch en immens flotten Dag, well mir nämlech och als Kommissioun deen deen Aktiounsplang selwer ausgeschafft hunn an och gehollef hunn, fir dass en elo an d'Ëmsetzung kënnt. Well hannendrun steet nämlech dann d'nächst Joer d'Ëmsetzung, wou dann elo iergendwann d'Decisioun fält fir e Chargé de mission an deem Sënn. Presidentin vum Conseil national des femmes, léif Dammen alleguerten, och Dir Hären. Ech hu gesot, wat soll ech da elo soen? Soten se mir, Dir wiert alleguerte gutt. Da soen ech dat och, Dir sidd alleguerte gutt, déi hei sinn. Ech sinn awer duerfir ëmsou méi houfreg, fir Iech am Kader vun dem Mamer Schlass ze begréissen. En Deel vun Iech war schonn hei, anerer waren nach net hei. Dat ass eist Schlass, dat ass de Sëtz vun eisem Gemengenhaus. Dat Gebai hei, dat gouf 1830 gebaut vun der Famill Metz, dat kennt d'Lydia Mutsch aus der Sidérurgie. An 100 Joer dono, dunn ass eng Bauerefamill. Déi haten hei hiert Bauerewiese bis 1995 an dëse Gebailechkeeten an zënterhier huet d'Gemeng dat kaaft gehat an zënter 2002 ass de Sëtz vun eiser Gemengeverwaltung. An hei an dëse Gebailechkeeten, do haten se hir Scheieren an hir Maschinne stoen an doiwwer, do hu se gewunnt. Mir hunn dat renovéiert, duerfir si mer ëmsou méi houfreg fir iech hei ze begréissen. Dass Der grad op Mamer komm sidd, fir d'Égalité des chances ze zelebréieren an Präisser ze iwwermëttelen iwwer un déi Gemengen, déi de Plan d'action gemaach hunn oder am Gaang sinn ze maachen, dat éiert eis. Mir hunn eis um politeschen Niveau ëmmer e bësse schwéier gedoe mat de Fraen am Gemengerot. Dat war ni esou eng Saach vun deene Mamer. Mir haten déi éischt Fra, dat war d'Madame Marie-Jeanne Birkel-Neuens, war déi éischt Fra, an no där hu mer och eng Strooss benannt. An du sollten der eigentlech mol an de Gemengerot kommen, d'Madame Schneiders, mee déi konnt net kommen, well hire Schwoer am Gemengerot war. An dunn huet et eigentlech gedauert, bis datt d'Madame Besch an d'Gemeng komm ass. An si war och Schäffen an si ass och elo nach ëmmer am Gemengerot. A si ass mat enger anerer Damm och déi eenzeg, déi elo am Gemengerot ass. Aner Gemengen, déi sinn do méi fortschrëttlech wéi mir. Dat heescht awer net, datt mer näischt fir d'Frae maachen an och näischt fir d'Damme maachen. An duerfir hu mer eis zesummegesat mat der Commission de l'égalité des chances, wou mer an der Zäit eng sougenannte Charte pour l'égalité opgestan hunn, déi awer méi wäit geet wéi reng d'Fraen an d'Gemeng mat ze integréieren. Mee fir eis heescht déi Integratioun geet doriwwer eraus, dass dat och heescht Leit mat engem Handicap. A mir haten eigentlech d'Chance, dass mer déi fréier däitsch Familljeministesch eng Kéier hei haten, fir ze kucken, wat fir eng Initiativen een um Niveau vun der Integratioun och vun deene Behënnerte ka maachen. An déi Leit, déi an de Gemenge Verantwortung droen, déi wëssen, dass dat net nëmmen eng Idee ass, dass dat net nëmmen eng Idee ass, fir d'Leit ze integréieren, mee dass och eng Rei vun Aktivitéite musse gemaach ginn a virun allem mat finanzielle Mëttel verbonnen ass. Dass mir d'Égalité des chances och wëllen um Niveau vun eiser Gemeng integréieren, duerfir hu mer ons Kommissioun beoptraagt a si huet e Plang ausgeschafft, mat hire Leit a mir wëllen deen och an Zukunft bei eis an der Gemeng ëmsëtzen. Mir hunn 75.000 Euro, kënnt ech Iech soen, déi mer an eisem Budget virgesinn hu fir dat ze maachen. An ech sinn och frou, dass d'Madame Jemming, dass si déi dreiwend Kraaft an där ganzem Projet ass, zesumme mat den Dammen, déi an hirer Kommissioun sinn. Hei vir sëtzt se. An duerfir soen ech hir am Numm vum Schäffen a Gemengerot villmools Merci. Här Buergermeeschter, léiwe Gilles, mat der ganzer Equipe hei aus der Gemeng, awer och deenen anere Vertriederinnen a Vertrieder vun de Schäffen a Gemengeréit, Presidentin vum Conseil national des femmes, Mat allen engagéierte Memberen, Dir Dammen an Dir Hären, et ass och fir mech e Pleséier, fir erëm an der schéiner Mamer Gemeng ze ginn. Déi Geschicht vum Haus hat ech schonn héieren, dat ass eng interessant Geschicht. Awer dass Der nach esou schappeg sidd am Gemengerot mat de Fraen, dat hat ech elo net méi nogelies. Dann hutt Der jo nach Ziler hei zu Mamer. Nichtsdestotrotz sidd Der awer eng engagéiert Gemeng, well soss gingt Der jo och net geéiert ginn. A wann de Buergermeeschter dohannert steet, dann ass et nach eng Kéier esou einfach, fir déi Ziler, déi ee sech gesat huet, ze erreechen. Et sinn effektiv schonn eng Rei vun deenen Ziler elo ugedeit ginn, déi mer eis alleguerten zesumme gestallt hunn. An ech géing eigentlech mat engem Constat ufänken, dee mir ëmmer ganz besonnesch um Häerz läit, fir wierklech eng besser Opdeelung tëscht Mann a Fra ze kréien an alle Beräicher vum Liewen, an der Gemeng, op der Aarbecht, an der Famill, brauche mer eigentlech Männer a Frae gemeinsam a mer brauchen och wierklech all Acteuren, fir eis eng Hand unzepaken, déi mer nëmme kënne fannen. An dat fannen ech och hei flott, dass ech e gudde Mix gesinn vun deenen, déi eis do eng Hand wëllen dobäi upaken. Ech mengen, dass de Gemengen dobäi eng ganz zentral. Roll zoukënnt, well d'Gemenge sinn déi, déi een un éischter Plaz nennt, wann et drëm geet, fir no bei de Bierger ze sinn. D'Gemenge kennen hir Bierger an d'Gemenge wëssen och, wéi se fonctionnéieren a wéi se kënnen erugezu ginn un déi Iddien, déi een als Gemeng wëllt realiséieren an och wéi se kënne motivéiert gi fir matzemaachen. An dofir sinn déi Gemengeresponsabel och esou wichteg an deem Asaz, dee mer alleguerte wëllen zesumme maachen. An ech wëll dofir schonn direkt deene Gemengeresponsabele vu Mamer, Suessem a Stroossen villmools Merci soen an hinnen och félicitéiere fir dat, wat se erreecht hunn, an dat ass eeben documentéiert duerch d'Ënnerschrëft vun där Charte, vun där de Buergermeeschter scho lo grad geschwat huet, vum Comité des communes et régions d'Europe, an domadder e formellt Engagement, fir der Chancëgläichheet e klengt Stéckelche méi no ze kommen a fir virun allem um lokale Plang eng Contributioun dofir ze maachen. Et ass eng ganz grouss Éier an och eng ganz grouss Satisfaktioun, als President vum Conseil national des femmes du Luxembourg hei däerfen d'Wuert z'ergräifen. Wéi Der wësst, feiert de Conseil, huet de Conseil seng 40 Joer gefeiert, mee en huet dëst Joer virun allem awer och seng 20 Joer Engagement an der Gemengepolitik gefeiert. Et ass ugaange mat ganz vill guddem Wëllen an och e bësse finanzieller Ënnerstëtzung vun der Kommissioun iwwer en europäesche Réseau, deen deemools geheescht huet Les femmes dans la prise de décision. Mer hunn näischt fonnt. Domadder sollten d'Fraen ermuttegt ginn, encouragéiert ginn, fir méi aktiv an d'Gemengepolitik ze goen. Virun 9 Joer koum dunn eng weider Etapp, Zesumme mam Syvicol ass de Conseil national des femmes du Luxembourg de lëtzebuergeschen Uspriechpartner ginn fir d'Charte européenne pour l'égalité hommes-femmes ginn. Si geet e Schrack weider wéi déi gutt Intentiounen an si integréiert de Begrëff Gender an d'Gemengepolitik. An et ass jo och an deem Kader, wou mer haut hei sinn. Fir Iech Merci ze soen, dass Der op dee Wee mat eis geet. An eisem nächste Reportage kucke mer wéi et ëm den Nowuess beim Fussball FC 32 Mamer steet. Lenks, Goal. Ech sinn Trainer vun de Poussins. Dat sinn d'Kanner, déi vun 2005 an 2006 sinn. Mir trainéieren zweemol d'Woch, dat heescht dënschdes an donneschdes vu 4 Auer bis hallwer 6 a mir spillen eis Matcher sonndes moies. Dat hänkt ëmmer dervun of, ëm wéivill Auer, entweder ëm hallwer 10 oder ëm 11 Auer, dat ass verschidden. Mir hu plus minus 28 Kanner an kommen der kommen der all Woch bäi. Da kréien mer ëmmer Telefonen an mir refuséiere keen. Dat heescht, si kënnen alleguerte kommen an voilà. An da maache mir mat hinnen Training an déi mir och opbauen. Dat heescht, ech hunn Kontakt och vun der FLF, dat heescht wou ech Traininge kréie vun der Alterskategorie vun 2005, 2006 an dann dorops hin baue mir dann och hei den Training op, dass dass d'Kanner och dat Richtegt gewise kréien. An éischter Hinsicht ass natierlech de Spaass fir d'Kanner, si musse Spaass hunn am Viraus. D'Resultater sinn sinn am Fong geholl Niewesaach, dat soll net am am Virdergrond sinn. Natierlech spillen d'Kanner ëmmer gär fir ze gewannen, mee bon, dat ass dat ass eben esou. Also eis Poussins, déi waren och elo an der Finall vun der Coupe des Poussins. Si hunn zu Kiele gespillt géint den F91 Diddeleng. Leider ass de Match 2, 4 verluer gaangen, mee ech mengen fir d'Kanner war dat eng eemoleg Saach, dat se an hirem Liewen doudsécher ni vergiessen. Dass et eben net duergaangen ass fir ze gewannen ass am Fong geholl net sou schlëmm. Ech mengen derbäi sinn, dat war scho ganz wichteg. Spille Fussball zu Mamer an ech si Goalkeeper. Ech spillen am Feld. Ech spillen och FLF. Ech sinn 8 Joer al, ech spillen zu Mamer an ech spillen spillen Mëttelfeld riets. Et ass déi zweet Saison wou ech hei um FC Mamer 32 sinn. Ech si ganz frou fir dee Club hei kënnen schaffen mat de Bouwen. De Joergang vun de Bouwen ass 2008, dat heescht déi Kanner déi elo hei um Terrain waren, dat ass alles wat d'lescht Joer Bambini zweet Joer war, déi elo Pupillen éischt Joer sinn. Bon, wat mer elo hei um Training probéieren ëmzesetzen, wat haaptsächlech ganz, ganz wichteg ass vu menger Säit aus, och vun de Kanner hirer Säit ass, dat ass Spaass um Fussball hunn, dass mer een Equippesport kënnen developpéieren, esou wéi et soll sinn am Fussball. Resultat ass zweetrangeg. Wichteg ass och Spaass um Spillen hunn, net dass mer Kanner degutéieren um Terrain an dat bréngt alles glat a guer näischt. Bon, ech probéieren esou gutt wéi méiglech meng Aarbecht ze maache mat de Kanner, wat net ëmmer grad esou einfach ass, mee bon, mär maachen eist Bescht draus wéi mer kënne maachen. An Ënnerscheed vun Poussa 2 op 1 ass, dass de Joresjahrgang Poussa 2 ass, dinn déi vun 2006 an Poussa 1 ass déi vun 2005. Déi eng kommen eriwwer vun de, déi vun 2006, déi komme vun de Pupillen erop an dann déi vu lescht Joer, déi 2005 waren, dat war Poussa 2, Déi ginn dann dëst Joer zur Poussa eent. E weidere Vernissage op der Kap an duerno Power Percussion am Kinneksbond maachen de Schluss vun dëser Emissioun. Ech soen es elo scho Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis den éischte Mäerz mat enger neier Emissioun. Ech mengen, et ass och nach Zäit, fir den Owend Iech e ganz schéint neit Jäerchen ze wënschen. Dofir alleguerten, fir Iech alleguerten alles Guddes, an datt net all Är Wënsch an Erfëllung ginn, well soss hutt Der d'nächst Joer keng méi. Ech entschëllegen eise President vun der Kulturkommissioun, de Luc Feller, deen aner Verflichtungen huet den Owend. An dann wëll ech awer dat neit Joer och ufänken, andeems ech soen, datt et e puer Changementer an eiser Galerie gëtt. De Marcel Schwaller, deen elo jorelaang gehollef huet, déi Galerie hei zu deem wonnerbare Lieu de rencontre ze maachen, zesumme mam Pit a mam Ady Nicolas an och elo mam Vincent Wilwers, Dee geet a seng wuelverdéngte Pensioun an déi gonne mer em och alleguerten a mir soen em och vun hei aus nach eng Kéier villmools Merci fir all dat, wat e gemat huet an deene laange Joren elo fir d'Galerie. Scho vun enger Zäitchen dunn hu mer ons iwwerluecht, fir an der Galerie nieft deene. chevronnéierten, gutt etabléierten, immens bekanntenen a ganz valabele Lëtzebuerger Künstler an aus dem noen Ausland och jonk Leit eng Plattform ze ginn, wou se sollte sech weise kënnen. Mir wëssen natierlech och, dass déi jonk Leit ganz oft aner Weeër ginn, wéi déi vun enger klassescher Ausstellung, wéi mir se hei ëmmer maachen. An desto méi frou sinn ech, dass deen Challenge ufänkt ze klappen. An dat weist sech och den Owend, andeems mer hei zwou jonk Künstlerinnen ausstellen, op där enger Säit d'Nécole Scholtus mat senge Fotografien an op där aner Säit d'Sandra Biwer mat sengen Zeechnungen.